The name of Jesus, Igama likaJesu it's not just given to us alinikezwanga nje kithi to pray in it, ukuba sikhuleke ngalo, to heal in it, siphilise to ngalo, cast out devils in it. sikhiphe futhi namadimoni ngalo. But this is a name Kodwa leli igama given to everyone elinikezwe wonke who's umuntu born by the seed of Jesus. ozelwe ngokwembewu kaJesu. As you call upon him, Usambiza you must also be called kumele futhi nawe ubizwe by the name of God ngegama likaNkuluNkulu so that you don't get to be disqualified. ukuze ungazitholi sowukhishelwe ngaphandle. Genesis 11, KuGenesis 11 they built a tower bakha and they imphongolo said, "Let's make ourselves a name. bathi ake sizenzele igama. Let's build a tower going to heaven." Bakha umphongolo obheke emazulwini. God said, "Let's go down uJesu wathi They ake were siye going phansi. up, but Babeya God said, phezulu "Let's bona. go down." uNkulunkulu wathi asiye phansi and confuse them." sibadide. You can't be calling the name of Jesus thinking you Kungenzeka are ubize going up, igama likaJesu ucabanga ukuthi uyaphezulu, yet God comes down to confuse you kanti uNkulunkulu uyehla uzokudida because you are building yourself a name. ngoba uzakhela wena elakhe igama. You are building yourself a name. Uzakhele elakhe igama. It's not his name, Akusilona elakhe, it's your own name. ngelakho. You are building a tower, Uzakhela wena your umbhoshongo, own kingdom. umbuso wakho. Now, the moment you pray in the name of Jesus, Qala ukukhuleka uthi God says, egameni "Let's go likaJesu. down and confuse Uthi them." uNkulunkulu ake sehle siyobadida. Let's go down and confuse. Asehle siyobadida. Where there's confusion, La kunokudideka khona people speak different languages abantu bakhuluma izilimi ezahlukahlukene to show that God has confused them. ukukhomba ukuthi uNkulunkulu sebadidile. But if they are called by the name of God, Kodwa uma bebizwa ngegama likaNkulunkulu they speak one language. bakhuluma ulwimi lunye. Acts chapter 4 bebamunye ngenhliziyo nango moya. Nangomoya. Lithi umuso omkhulu wawela phezu kwabo. Not confusion. Hayi ukudideka. But Genesis 11, let's Kodwa go down Genesis and confuse asehle siyobadida, them. sibadide. In whose name Egameni likabani were they going up? abekade bephakama ngalo beya phezulu. We might build churches Kungenzeka sakha amasonto claiming to be Christians, sithi singabazalwane, yet we are building towers. kanti cha sizakhela thina nje umphongolo. We are building ourselves names, Sizakhela thina amagama, yet God is not calling us by his name yet. kanti cha uNkulunkulu sengakasibizi ngegama lakhe. If God does not call you by his name, uNkulunkulu uma engakubizi ngegama lakhe you can end up calling the name of Jesus, ungagcina usubiza igama likaJesu but building yourself a tower. kodwa uzakhela wena nje umphongolo. The results there is confusion. Imiphumela lapho kuzoba ukudideka. There will be no results Angeke kube nemiphumela because people are building themselves a tower. ngoba abantu bazakhela bona umphongolo. They are not in the name. Abekho egameni. He said, "In my name." Uthi egameni You can lami. speak the name, but not being in the name. Ungalikhuluma igama kodwa ungabi bikho kulo leli gama. So many speak the name, Abaningi bayakhuluma Many leli gama, call the name. bayalibiza leli but they gama are not in. kodwa bekho. Jesus said, "In my name." uJesu uthi To egameni be in lami. is different from speaking. Ukuba kulo kwehlukile nokukhuluma. If you are in the name, you Mawusegameni are not speaking the name. awulikhulumi You are not nje. calling the name. You are Awulibizi in. nje. Uphakathi kulo igama. You are not a tower. Awuwona nje Going up to umphongolo heaven. oya phezulu But emazulwini. through Jesus, Kodwa ngoJesu. no one goes to the Father except through me. Akekho So you oyakuba are in the ngaphandle name, kwami. you shall go up. Ngakho kukule gama uzoya phezulu. Angels shall go up and go down. Ingelosi zokwehla zenyuke. The very same one who ascended Lowo is ophakamileyo the same one who descended nguye futhi to owehlileyo produce descendants. ukuthi alethe azale inzalo. Meaning in Matthew 7, Ukusho ukuthi kuMateyu 7 they said, "In your name, bathe egameni we lakho healed the sick." saphilisa abagulayo, But they were not in the name. kodwa bebangekho egameni. They were calling the name, speaking the Bebalibiza name. bekhuluma ngalo. Hosea chapter 4, kuHosaya 4 God says to Hosea, "Tell uNkulunkulu these uthi people, kuHosea tshela they are labantu my people, bangabantu bami but I will reject them kodwa ngizobala because they rejected knowledge." ngoba bale ulwazi. Knowledge meaning the word of God. Ulwazi kusho ukuthi izwi The likaNkulunkulu. word transforming us, Izwi lisiguqula making us to become the name. lisenza sibe yileli gama, To become the name. ukuba sibe yileli gama, To be in the name. sibe nakulo leli gama. Imagine speaking to demons. Cabanga nje Out, ukukhuluma you demon. namadimoni uthi phuma amadimoni, But demons only hear you speaking and calling. They kodwa are not in the amadimoni name. akuzwa nje ulibiza ulikhuluma kodwa awukho When you kulo. are in Mawukulo, the name, you are in Him. mawukule gama In ukuye Him there's life. In kuye Him kunokuphila. So you might be calling him, but not in. Kungenzeka uyambiza kanti cha awukho kulo. You are excluded. Ukhethiwe wena ubekwe You ngaphandle. are like a man building himself a tower, Ufana nomuntu nje ozakhela umphongolo going up to heaven, oya phezulu emazulwini. Praying in your room, Ukhuleke ekamelweni but lakho. God looking at you, he sees a tower Kodwa uNkulunkulu mayekubhekile ubona nje umphongolo trying to go up in heaven. ofuna ukuya phezulu emazulwini. Praying anywhere you are. Noma ngabe God kuphi looking la down. ukhuleka Uh-uh, khona. I see a tower. Mayithi uyakubheka uNkulunkulu athi You are ngibona not called umphongolo. by my name. Awukabizwa ngegama lami. You are building yourself a name. Uzilethela wena elakhe igama. Many people are not aware. That's why Abantu abaningi churches, they abanakile. end up being franchises. Yingaka amasonto asagcina sawumdlelwa ndawonye. It ends up being family churches. Segcina kuba ibandla Building lomndeni. ourselves names. Bezakhela bona amagama. Then you find confusion. Bese uthola ukudideka ke lapho. Because it's not in the name. Ngoba kukho It's egameni. people who gather. Ngabantu Speaking the name. abahlangene bakhuluma Calling the name. igama, babiza igama. Speaking and calling Bayakhuluma futhi bayalibiza the nje name. igama. But not being in Kodwa bakabi kulo the name. leli gama. In my name, Egameni they la shall heal. They shall bazophilisa deliver. In. bakhulule egameni. It doesn't say they will call. Akasho ukuthi bayolibiza nje. Okay, let's touch it. Mark 16, verse 17. NduMakho Kunomehluko 16. ukuba in, Kwehlukile ukuba kulo. nokubiza, nokukhuluma. Ya. Mark 16, 17. Amen, my father. Mark chapter 16 from verse 17 with Amplified Classic. And these attesting signs will accompany those who believe in my name. Those who believe Laba abakholelwe in my egameni name. lami. You believe in and you must be in that name. Ukholelwa kulo legama futhi kumele ube kulo leli gama. Don't believe and not be in. Ungakholelwa bese ungasabi kulo. Let's go. And these attesting signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. In my name, they will drive out Egameni demons. lami bokhipha amadimoni. They will drive out demons. They will speak in new languages. They will speak in new. Bayokhuluma izilimi No ezintsha. confusion. Akunakudideka Genesis lapho. 11, they were confused. They Lesi spoke different. siwesine bebadidekile. So this one will speak Laba ke new bazokhuluma languages. ulimi olusha. It's not confusion. Akusike ukudideka. Let's go. Verse 18 They will pick up serpents, and even if they drink anything deadly, it will not hurt them. It will not hurt them. Akuyuba nabungozi kubo. They will lay their hands on the sick, and they will get well. They will lay, Bayobeka izandla they will zabo. lay, Bayobeka izandla. What? Please help number nami. Because one time nomfundisi okwangibuza ukuthi why wena ubeka izandla uthi ngegama lika Jesu. Uthulile, but power is moving. I said to him, if I'm in the name, Ngathi mangisegameni no need to say in the name. angidingi ukuthi ngithe Because I'm in egameni. the name. So when I lay Ngoba hands, vele demons ngikule can see gama. who Mangibeka is izandla in the name. ayabona amadimoni ukuthi ubani osegameni. Because you can come against them in the name. Ngoba ungabhekana nawo Yet in the ngegama. spirit, you are just calling. Kanti cha the name. kumoya uyalibiza nje But you kuphela. are not in the name. Kodwa ukho kulo. They will lay their hands. Bayobeka izandla zabo. In the spirit, demons can hear. In whose name do you? Kumoya amadimoni ayezwa ukuthi ugameni likabani lelo beka ngalizandla. They can discern who is in the name Bayezwa ukuthi ubani and osegameni who is not in the name. nokuthi ngubani futhi ongekho kuleli gama. God, They will lay their hands on the sick, and they will get well. they will not preach Angeke bashumayeze. or saying, "Ngemvimbo yakho igama likaJesu lithi wena liphilisile." They will lay. Bayobeka nje izandla. Spirits in that people will discern Imimoya ekulaba bantu izozwa that these people are in the name. ukuthi laba bantu basegameni. They are in the name. Basegameni. Let's go. Verse 19. So then the Lord Jesus, Listen to this part now. so then the Lord Jesus, after he had spoken to them, After he has spoken to them, was taken up into heaven. he left them Wabashiya. with a name. Wabashiya negama. You'll get this now. Ngizokuthola He ke. left them with a name. Wabashiya negama. He left. Wahamba. He went up. Waphakamela Leaving phezulu. them with. Ebashiya negama. Listen to this. Go on. After he had spoken to them, was taken up into heaven, and he sat down at the right hand of God. Verse 20. And they went out and preached everywhere, while the Lord kept working with them. He left them, but the Lord kept working Wabashiya with kodwa them, but inkosi he left them. yayilokhu isebenza nabo kodwa wabahamba wabashiya. They were not only using the name, Babengasebenzisi nje igama kuphela. but the Lord came Kodwa inkosi working with yeza them, but he left them. isebenza nabo kodwa wahamba wabashiya. So the moment they say in the name of Jesus, Babeqala ke bethe Jesus is egameni also here, likaJesu. NoJesu bakhona la. working with them, Esebenza not nabo. far from them. Engekho kude nabo. Now this group, he knows this group Manje ke leli qembu uyalazi because he works with them. ngoba usebenza kanye nabo. Meaning when they lay hands, Ukusho ukuthi uma bebeka izandla demons will check. madimoni Oh, nangu azohlola. lo muntu ula kibo. You get it? Jesus. Nangu kuphi? Uphakathi kwabo. It says Jesus worked with them. Uthi uJesu wayesebenza nabo. But ubashiye negama wahamba. Is it possible? Ubatshelile ukuthi ngegama lami you will do this and this, and then he left. But nabaqala bahamba, wabuya. Uhamba nabo. Washiya isihlalo, wabuya. Sebenza nabo. Wazosebenza kanye nabo. Hey! Jesus. So many people in the name of Jesus. Abantu abaningi ke bathe egameni But in the likaJesu. spirit amademon ezwa uyalibiza kuphela. Thanks for watching. Continue to like, share, comment and search for more. God loves you.